Minggu mah disaluhut ruas tam tapahoho marohata tapuji ma Tuhan marhite ede sian buku ede nomor tolu ayat sada sahatu ayat tolu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Luluho maau ale debata, jala perbadaho mabadaku dopak bangso na sudaula roha. Sa ipalua mau sian bawa si ulaon si pautoto dohot hajek kelon. Ay hodo debata hararoan ni hagugoku. Togos mahati romu dohot hati goramu. Akan na manuguau. Patoru au tu dulu ni habadiomu. Dohot tu inganamu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu padomu hojol madohot debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok hami mauleate tuho ala ni saluhut na binahommu. Patupahon hanguluan nami, saidongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami toktong na tinaommu dohot hamamatem. Asa huarsako kami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsyaon na sitong. Jala asa marroha halongon kami madok mauleate tuho. Asa ulu hami mangihutok koro di hamamatem. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujia di tonga-tonga ni saluhut huria, naong tinobusmu marhite-hite mudarmu na badiai. Olak nion rodi saleleng nileleng na. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita sian buku ede nomor 20 ayat 2 dohot ayat 5. Tangihon hamu mapati ni debata, imasian pati parjolo sahatu pati paupaton. Pati parjolo, au do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi bainomu marakup au bainomu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganaumu jala dang jadi sumanomu, manang ahana di benua gijang doho dan di benua tongaon, rodina di bagasan aek na diturun ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioloan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosogod akan na marsineang di guarna. Pati paupaton, ingot tamu mapabadiahon ari minggui, dinaono ari ma ulahamu nasa siulaumu, ale anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi pangisini hutani halap pe na mangibati hutam. Ay dinaono mari do ditok padebata langit dohot tanoon, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, dibaheni do ubahe na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai, jala di parbadiai imasahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulaho pati nai. Ale Tuhan debata sai parbugui mahami mangulaho nahobar tu pati mi. Amen.
Marede mahitasian buku ede nomor 442 ayat 1 dohon ayat 2. Jong mahamu. Nasal kudui nang jujur dosaku Tuhan, tu sesadoi di menudar nai dan itulah Tuhanku Tatopo timado sata martangiang mahita. Ali Tuhan debata parguguna sohatu dosa anjala parasi roha. Dang lomoroham midahama matean ni pardosa. Mula manian parjahati tu madiko dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubah dipangido hami. Saya sudah ti maturut-turong asa unang mangonai be Tuhami. Saya sesa sudah dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Saya pargugui mahami, asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuha Jehovah. Tuk surah rara dosa muna songon abit bunga dab-dab. Botar do bainaku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabi songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Udul mahamuna. Marede mahita sian bukuede nomor 491 ayat 3. Ehon hatami matau modaki, debataki, cagugui, asa sai talu sude masuki, debataki, cagugui, takatindak untuk pembuarni, asa malu apa dosa disi. Asa dijakon Tuhan damai, debataki, naguguri. Hata ni debata turpu epistel di mingguta sadarion. Imana tarsurat di Roma walu ayat onom rodi ayat 10 sada. Tajahama marsorik-soring. Ai hamatea do haroroan ni daging. Alai hangoluan jela hadameo do anggo haroron ni todi. Pak debatado rohau di daging Alai dang tarholomoni di bata akapar roha daging. Alai molo Kristus di bagasak kamu, manguli doto di ala di hati goran, nak pemate pamatang ala ni dosa. Alai mulu baringana di bagasan kamu penghuni dan mengguli Yesus siana mate. Sanu panguluan di ibadah, nawan mengguli Yesus. Mana panguna nama mati. Inohon itolina nama nyani. Ido sahatna. Martua dona tumangihon hatan di debata jalan no peopsa. Amen. Marede mahita sian bukuede nomor 124 ayat sada dohot ayat 3. Tunjuk pangaojan, idoni tinamagoi, udari Yesus domana, salelen Jom mahita. unang mamadoa joma, irohani jauh di seluruh doa joma, anak nasi mangolui, sai dikumpuli harani, dopituni rohani. Tahati dako maha porseota
songon na hina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatu dosan, na tumo palangin doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinumbuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anto di porbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernin, di panguhuman di silatus, na matetar paja leibana di hau pinorsilang, na tua tuban turu dong ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundulu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halat na mangolu dohot na mate, au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangulu sogo daging ni halak naong mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Kudul mahamu. Tapi gima paduan suara ama.
Tapi kema tikting di Huriata. Tikting di Uriata di Bagasan Nasa Mingguon. Hari Minggu tanggal 22 bulan Maret tahun 2026. Na Parjolo. Guarni Minggu Sadarion Ima Minggu Judika. Doho topik debata mangalehon tondi hangoluan. Paduahon ruas natamba. Hari Minggu tanggal 22 Maret 2026 Tajalo do gabe ruasta Naim Baru Ima keluarga Inang Huminsa Semamora Borus Torus Rap Dohot 2 Boru Nasida Sintua Risma Elizabeth Boru Semamora Dohot Sukaniwati Rospora Boru Semamora Maringanan di Jalan Sawo atas nomor 50 Tolu A Gandaria Utara Kebon Baru Jakarta Selatan masuk sektor Saroha, pindah Sian HKBP Gandaria Resort Kebayoran. Huminta Jongjongma Ruas Nabaru. Melete Hundulma. Sude Parlado Dohot Ruas ni HKBP Kebon Baru. Pasaton selamat datang. Tunasida Jala Makirim Asal Gabe Ruas. Nama Ngolu Nasida Jala Parsidohot di Aka Ulaon na Adong di Huriataon. Patoluhon Panjakon Tusintua HKBP Kebaron Baru na Imbaru. Hari Minggu tanggal 20 Maret 2026 Jakonon ni Huriatama tu 10 halak Sintua na Imbaru. Paupaton Partangyangan Sektor. Hari Rabu tanggal 25 Maret 2026 pukul 10 walu WIB Maringanan di Serbaguna C di Patupado Partangan Sektor Sauduran Nani Hasuton di keluarga Amang Alek Janangki Sinaga Inangi Boru Damanik Dohot keluarga Inang Lasma Lumbang Gaul Boru Sinaga Napa Limahon Seksi Pekabaran Ninjil. Hari Kamis tanggal 26 Maret 2026, Seksi Pekabaran Injil, Dewan Marturia, Neng Patupahon Pelayanan Turuas, Namar Sahid, nah dirawat di Rumah Sakit Pertamina Bintaro, Premier Bintaro. Turuas nanaeng mendohoti pelayanan, Boima menghubungi Inang Yusni, Lumban Raja, Boru Sianipar, Dohot, Helena, Boru Simanguncong. Paonopon. Selamat ulang tahun Hari Atu Tubuh, Dohot ulang tahun Hari Parbagason. Parlado Dohot Ruas ni Huriata, Pasaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, Dohot selamat ulang tahun Hari Parbagason. Tusude Ruas ni Huria na Tubuh Manang Marbagas di tanggal 22 sahat tu tanggal 28 Maret. Saya Tuhatama nama masu-masu molotung adong ruas di Huriata na sotar surat dope guarna di Tikting na ulang tahun ini di Pabuama tu Ganup Sintua di sektorna Manang tu Stariat Gereja. Papituhon akad Tikting naso di Jahahon hombar tu Tikting cetak sadarion dengan ma tajaha. Songonima sahat ni Tikting di Huriata di Bagasan Minggu Sadarion. Taingot bema manyangokai tujolo ni Tuhata. Melihat. Marede mahita sian bukwede nomor 783 ayat sada dohot ayat 2. Tuhan Sito Asalu Odo damar kuliai Tanah-tanah yang saru
Dameni debata nasumurung sia saluh roha ima mangaramoti ate-ate dohok pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas. Selamat hari Minggu ma dihita saluk namanginang. Tajahama hatani dibata. Nadienet sian panurirang Hesekiel bidu 27 mamukasian ayat sada sahak rodi ayat 14. Tajahama marsikat sorin. Dungi songgok matuau tangan ni Jahoba jala di Togio nau haruar marhite-hite toddi ni Jahoba. Jala di Paulo nau di tonga-tonga ni rura nagok holi-holi ni jolma namate. Jadi nina ibana matuau ale anak ni jolma atehe tagamon tarpangolu dope akka holi-holion gabenikuma ale Tuhan Jahoba hodo ubotosa. Songono dohatan itu Jahoba tuaka holi-holion ida ma au mangaleho todi tu bagasak kamu asa mangulu hamu. Jadi manurirangi mau songon naung tinonahon itu au jadi dina manurirangi au Roma sada suara jala idama masa suarana marngongos gabe masih topotan akka holi-holi ganub tudonganna. Dungini na ibana matuau manurirangi mahotu todii manurirangi mahotu tu ale anak ni jolma jala dohonomu matu todii songono dohatan itu Jahoba romaho ale todi siad desa naopati jala mangulus maho tu bagasan halak nabi nunon asa mangulu nasida. Dungi nina ibana musetuau ale anak ni jolma akka holi-holion sadok pinopar ni Israel doi idama akka nasida madok nung ngatung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni roha nami naung pidom dohami. Jadi tadomuna maau do Jahoba ia dung huukap tanoman muna jala huboa kamu nakko ale bang soki sian tanoman muna. Lausido yang go sahana hamuna kadongan di patudu mas slide luar biasa do topik dihita di bagasan mingguon debata mangalehot todi hanguluan jala luar biasa naking turpuk naung tajaha
Alai taida majolo sada video manggombar hot turpu naung tajahan akin, asa umurah hita laho manguhal jamita sadarion. No life, just bones, scattered across the dust like forgotten memories, bleached by the sun, stripped of identity. The dead did not whisper, they screamed in silence. Ezekiel stood alone, surrounded by death. The air was heavy, thick with hopelessness. Time itself seemed frozen. And then a question from heaven. Can these bones live? Prophesy to these bones, the Lord said. Tell them, hear the word of the Lord. Ezekiel obeyed. He raised his voice in the midst of silence. Hear the word of the Lord. And as the words left his mouth, the bones began to move. They rattled like dry thunder across the valley. Spines formed. Skulls locked into place. It was terrifying, awe-inspiring. Creation in reverse, from ruin to resurrection. A trend swept the valley. Bones clattered, rattled, found their pair. One by one they came together. Tendons stretched, flesh covered them, skin sealed them. It looked human. It felt real. But still, they did breathe. No pulse, no heartbeat. They were vessels, not yet alive. Until the Lord spoke again. Prophesy to the breath. Called it from the four winds. And Ezekiel did. He called the breath of life, and the Spirit entered them. Not as mist, but with force. Their chests rose, their eyes opened, and they stood, a vast army, alive, not. Ima kamanginang. Jadi nang pe marbahasa Inggris video i alai akka hata-hata na naung tajahan aking doate. Muse hubege naking korniama marbahasa Inggris do. Jadi nggak biasa hitara ate. Next slide, tolong dibantu. Jadi nasalelingon nabinoto rura silindung doate. Ido kan? Noaeng taboto ma adong rura holi-holi ni jolma namate. Ekan ido naking ahado lapatanna maksud ni rura holi-holi ni jolma namatei. Tudosan doi amanginang. Tudosan ni tolu keadaan. Naparjolo ima gobaran ni hamatean ni daging. Jadi magodo tano nasida, malakedo bagas joro ni debata, magodo hajong-jongan na songon bangso natar pilit. Jadi gobaran ni hamatean ni daging, alai taida naking, dada holan nong mate, akka holi-holi, tadani nong mate, alai dang adong kemungkinan laho mangulube. Ima sada gobaran naparjolo, napadoahon gobaran namarhahonaan tu hamatean ni partodion. Ngata boto isian na jolo, anggo Israelon, takang don, mangalo debata. Manang piga halipe dipasingok debata, say marula-ula donasida manoba gana-ganaan. Dipaingok muse mangula
hasogiron. Dipaingok muse mangalaosi debata. Dipaingok muse makalo mohon dosa. Ima gobaran na paduahon. Rura holi-holi ni jolma na umate naking. Ima hamateon ni partodion. Gobaran na patuluhon ima parsirangan ni jolma sian luhutna. Disi bahat, disi gorang dosa, las disima ngali aka parsaoran. Itu tanda-tanda amanami do inanami. Mololam individualis do jolmai tadamai go dosa disi. Molodang masih topotan sahala doho sahala, keluarga doho keluarga tada adong ma dosa di tonga-tonga nasida. Ala ido naking gobarani. Lamdao marsirang jolmai siad debata, siad dongan na jolma sian natinopan ni debata, lingkungan hidup. Dang peduli jolma, molo siga portibum, basiga ma. Irasongoni nama. Na penting ahama pangomoan na buih hubuat salilingau mangulu. Tanda bahwa adong go dosa di sini. Molo taingot upasai hamu agama nami. Adong upasa halak batak mandok sangonon. Napurat tano-tano rangging tung badata pe todita aima molo padohan ni upasa molo kenyataan na ba nang pe badata marsijonohan nah itu kan nang pe badata marsijonohan rohat taipe tok do marsidawan itu kenyataan na kan. Tidak ada kekompakan. Tanda ada dosa. Anggo, taida naking, dakola naking ate. Biar kamu naking punga namai. Ngalam bersinar be. Senda jolo bersinar date. Adong kekompakan. Kompak nasida manutungi. Dang manutung gereja kamu kan. Adong masih tutungan ate. Di rooftop nasida di hari Jumat nasalpu. Jadi, molo go dosa dang adong kekompakan. Molo lamotik, lamago dosai, teridama adong kekompakan. Jadi ima gobaran naking rura ni holi-holi jolma namate. Hamatean ni daging, hamatean ni partodion, dohot, parsirangan ni jolma, sian saluhutna. Dakola jolma, dohot jolma, alai jolma dohot, debata dohok jolma na dohok natinopan di debata. Tiga gambaran. Alai taida mamusaya manginang. Doson songon holi-holi na mararahat diruraima ngolu ni jolma nuaengon. Ya, kira-kira seperti itu. Nang pe naung leleng sinurirakon ni panurirang Ezekiel naking naung tajahan naking alai taida adong do hira-hira gobar songoni dotong nata adopi di bagasan sinuaengon. Dang adong be urak-urak na urak-urak nise kayak gobar don. Dang adong be urak-urak na mangarahu parsaorani. Dang adong be sibuk na paulihon ugasan na. Dang adong be ahamose hulik kuling na mga linggomi hulik kuling na mga linggomi keluargana. Adong doakan asongoni. Dang adong be pardomuan ni sahala doho sahala nan. Itu gambaran songon holi-holi na mararahan naking kan marserak marsirang itu gambaran. Nang pe adong naking di bay video gobara di songoni mag gobarana marserak kita dang domu dang adong pardumuan na tada bahak ni dosa di misalnya dia ke keluarga dia ke parsaoran nah dong taida misalnya ala lausima ala amang inang na parjolo hatani di bata tu hita sadarion langsung ate jepek do hubain
Alamar hari raya kadongat tate. Jepek bata bayan. Nah, parjolo ima. Om mahatani di bata tu hita saluna. Hita akan naung diukap di bata sian tanoman. Ope gabora don. Hita akan naung diukap di bata sian tanoman. Naung dipanakok di bata sian tanoman. Naung dipangolu sian hamateani. Unang be mula tu tanoman. Lapatan na unang be makalo moho dosa. Molo say tadok ay mardosa do peau amang inang. Toho sitong di. Alay unang makalo moho dosa. Jadi molo misalna medabu hita taulah dosai adong do hirana. Hirana marukil do ay buasa say jot. Huulah dosai. Itu bedanya. Molojol mana di bagasa dosa, naso mana da asini rohani debata, danga dong istilah. Basongoni do diulah sude jolma, basongoni mana taula. Eme, namasa? Jadi molotai dan aking. Di ayat 12, 13, ayat 14. Tu bagasa kamu asa mangulu hamu marhasonangan. Jadi molo say toktong diula jolmai gok dosai. Heran natabudo kan, heran natabudo bah na berdoson. Alay tuhamate yade, tuhamaguado hinorhon ni. Roma hatani di bata, sadariot tuhita. Sian ayat 12, 13, 14. Tu bagasa kamu asa mangulu hamu marhasonangan. Jadi unang be mulak kita tu tanoman ni. Ima unang hita gabe toktong tahalamohon mangula dosa. Harus ada kebencian. Ikon hata kebencian. Harus ada kebencian. Saya benci kenapa saya masih melakukan dosa. Itu tanda-tanda saudara betul-betul naung dilehot debata todina tuhita. Molu mangolu jolma makalo moho dosa tuhamagoa do tuhamatea do hinorhonai. Alai disot teida. Pas do naking hujaha tajaha naking di epistel teipe hujaha mo seate dia sia. Alai yang gohamu dang be di bagasa dagingi. Nyon epistelo nang tajahan aking. Alayang gohamu dang be di bagasa daging di bagasa todi ido. Molo tung tutu todi ni di bata maringat di bagasa kamu ido. Jadi totu hita saluna di son adong do todi porbadia di bagasan rohat tabi. Amin enggak? Amin enggak? Oh, bahaya kalau enggak kita aminkan itu ya. Jadi ahado lapatanna. Di halomoho debata ado parsirangan. Alai parsirangan jolma sian dosa. Balik sana terjadi sipata parsirangan ni jolma dohok debata alai dangolo ibana marsirang sian dosa kan itu. Balik sado, saya balik lagi nih ya. Nah di halomohon ni debata parsirangan ni jolma sian dosa. Mardobung ba ibadah tu debata. Alai juk kenyataan. Dangulo marsirang sian dosa. Ada dosa kesayangan. Dangulo marsirang sian dosa on. Alai ulo marsirang sian debata. Nah sitong na. Ikon marsirang dohita siya dosa. Dada dosa mardumu mahita tu debata. Lausido tu hasonangani. Taida muse amanginang. Aha muse nabui taida dison. Om manaung hudok kami naking. Lomodo rohani debata dihasadaon. Alaidang dihasadaon dohok dosa. Dihasadao jolmai dohok debatado na dihalomohon ni debata. Ya, jangan terbalik. Moladong tayo dari si gobarani di somma jolmai, di somma debata.
marsirang do jolma siat debata alani dosai. Dang adong naboi ta taulah asa boi hita madapot to debata dang adong. Dang adong. Alani ma gomos Tuhan Yesus martangiang di Yohanes bidu 10 ayat 20 sada asa sadana sida salu na songoko ale amang di bagasanau jala au di bagasako songoni manang nasida di bagasa kita asa porsea portibion ho marsulau. Baca nanti itu. Ho di bagasanau, nasida di bagasaon. Hita di bagasaon. Itu satu kesatuan hasadaun. Unak kita marsirang. Gitu kan? Makana moladong tado piaka ulaun habuk niroha, pasti kita sedih. Ala adong parsirangan. Songonima anak kita namar sirang sian debata. Jadi bohado molo songoni. Adong do akajolma na saya toktong manga usahaon. Ai bui dora maddapoto jahoba sian aka ulaon parasirohaon haburjuhon. Hido kan? Ai bui do asal maringgas hita tu gereja bui do dapat tanon haluaon. Ape sasitong na dang tuk haburjuhon ni sasahala laho maddapoton haluaon nasiat debata. Dang tuk. Adong doisi di Robbi Dutolu ayat 20. Ai dang dapotan hati gora jol mananggo sada dia dopan di debat. Tidak ada satupun yang benar. Bahkan kalau dia melakukan patik. Alani mata ida dison. Oma kuncina napatuluhonon. Puji Tuhan ma rodo debata marhite Yesus Kristus. Napa domu hojol mana porsea doho debata. Jadi keadaan naparjolo naking marsirak kita, marserak. Roma Tuhan Yesus di padomu ma naparjolo di padomu mahita doho debata. Taida di si gubarani amanginang bereng da sian habirangi colma naking naeng mamulus dang bui ala adong rura hamatean naking dang bui dang arong na bui ala adong rura hamateani alai iko Roma Yesus Kristus asa bui songon jembat gabaradon asa bui songon jembatan mai maddapoton debata tari parma hita jupak tama Tuhan debata. Na macam menarik molo tau halon amang inang. Tengok dope dia kepada Didion ni. Ahana tengok siapa Didion. Mula dong Didion ahana tengok. Tangis. Arung na tangis sokan. Ina kan. Dangiat dong sa sitong na. Yesus Kristus padomu jolma na porsia tu debatar dapar jolo di padidion di pasada dohita Tuhan matea dohot haheon di Tuhan Yesus. Jadi teki dison misalnya dong padidion saya diramoti debata mahodi hababongot mo tu bagasan arajon di debata rodi saliling ni liling na. Itu badia di. Makana di do padidion na badia. Maka melalui padidion di padomu do hamu au hita di padomu do hita Tuhan matean dohot haheheon ni Tuhan Yesus. Nah menarik nomor dua sen nomor dua teh. Tapi hidup kan? Nomor dua sen nomor dua. Yesus Kristus padomo jolma na porsia tu debatata di ulaun na badia. Naking di padidion na badia. Senari di
ulaun nabadia non area kita adong ulaun nabadia area badia dia unang adong namulak adong ulaun nabadia gabi mulak bahasa gabi mulak Roma hamuate di ulaun nabadia di pasada Tuhan Yesus dirina tu salu ruas nihuriana gabe sisada daging doho sisada mudarma ruas nihuriai doho Yesus Raja Nihuria. Ini misteri yang sudah diungkap, diukap tuh kita. Di agenda ulaun nabadiai, di pasaha paditaima, adong do gudang do aka, misalnya pangaradion, dohot adong do di do hata disi, baik kamu masongoni bahen parningo to muna diau di Tuhan Yesus. Baik kamu maulaun nabadiaon bahen parningo tamuna di Tuhan Yesus. Marningot di hata Inggris. Makana mulokor marbahasa Inggris gabi masuk bisa marbahasa Inggris. Ate. Marningot molo di hata Inggris remember. Gitu kan? Manang mula muse gabe anggota, gabe ruas. Baik kamu gabe parningota da asa unang lupa hamu di Tuhan Yesus. Marhite ulaun nabadion ingotamu da ingot ise Tuhan Yesus. Kembali menjadi member. Sian natar sirang naking mararahan naki kamu manang di dia alani dosai. Gabe mula muse gabe sisada punguan doho Tuhan Yesus. Dapat tada teh. Luar biasa itu. Ulaun nabadia sakral itu. Sata bida nyoma pasatamu manon tuaka pauputai ai sipata sada halak dua halak dunian nyonak kana posonak kana remajaon heraso dia tu sinyon artana margon adung do widahami sahalak do dua halak dunian mekelekel molo tujulon ulaun nabadia dak pola mekelate dak pola sonon aduh ana masa hohomma ate pasatamonon tuaka iana kotai manangaka pahuputa naong bui majalo ulaun nabadia badia don unang mekelekel romahamu remember mula musai gabe ruas gabe anggota sisada punguan doho Tuhan Yesus Kristus. Yesus pada muho kita dohot debata. Napa toluhon? Asai beka? Atau do mulak. Om manaking narumikoti siat saluhut nai. Songon topi di bagasa mingguon debata mangaleo todi hanguluan. Todi hanguluan nasiat debata ruah. Bahasa Ibrani. Pai baruhon akan aporsyanon marningok mahita di kitab Sada Musa Sada ayat 26, 27, 28. Manang di ayat sada nape? Adong do ruah ni debata. Todi ni debata. Na manopa salu nado hita jolma. Jadi kalau kita lihat tadi video itu amanginang. Ayaha mamaolna di debata laho panguluhon holi-holi ni jolma naong mate. Enggak susah. Enggak sampai keringat. Istilahnya nama juati. Tak sampai keringat debata. Istilahnya dong. Ayaha mamaolna. Paheheon naong mate. Aibana do. Namano pasadu ne. Yaudah ngadong pola perdebatan. Ibu adi. Ayah kajol mason nari, adong molo misalna mate ibana di dia ado ibakarate istilahna. Hah? Dikremasi. Ay bo ade yang pedita. Ay kremasi yang gohami tutano do. Dak pola gabi perdebatan. Dang maul di debatan non sian naong di agabi lupa musaiba. Dikremasi doho na ditanom tutanoman. Dang adong hamaolod di debata laho paheheon nasida anon haduan di hari haheon ini tidak ada masalah
Ya. Aima toddi ni debata. Dilehod debata do tuhita toddi. Jadi toddi ni debataon, toddi ni saluhut dotong. Toddi na manopa, toddi na paulihon, toddi hagogoon, toddi haholongon, toddi pangarajeo diri. Dada toddi hatahuton. Minggu naro tanggal 20 sia. Ado ngahan aking 10 halak marhu 10 halak aking. Hah? Di dia doakan 10 halakon. Rimangi hamu manon adong doen dekor sahat ula tohonan mi. Disia non adong do hatatana. Dada toddi hata huton. Ate, jadi dilehot debatama toddina tuhita, toddi na manopai, toddi na paulihoni, toddi na mangapuli, toddi na mangaleho gogo. Jadi molodung dilehot tua debata toddina behama hita amanginang. Behama hita omma istilah nama jo contoh. Di sada Johannes bidu opat ayat opat didokdo disi siad debatado anggo hamu au hita siad debatado akka anaha jalanunga ditalu kamu nasida ai umbalgado ibana ingota muda ubalgado ibana na dibagasa kamu asa na dibagasa portibion. Maka na dihalak na porsea, dang adong santet-santeti, adong do santeti, alain damar lapatan ni tuak kana porsea, alani hajagot na daong, dang adong. Ala adong do toddi ni debata di bagasanau na tumibo, na gumogo, siya salu toddi ni portibion, ido dasorna na hatani Tuhan ido dasorna, ubal gado ibana na dibagasak kamu, para kamu. Jauh lebih besar. Jadi ahama pakor honi todion gudang. Alai dang adong tikita din lalaho patorako sudi alai piga siani ubay kami madisi. Naking hudo kami sian dang adong be ura-ura na mangarahu parsaoran ala dilehod debata todina gabe adong ura-ura na mangarahu parsaoran. Transformasi. Siadang adong be sibuk na lau paulion ugasan na gabe adong sibuk na paulihon ugasan na. Ala dileho debata todina sian naso adong kulik-kuling na laho mangalinggomi keluargana. Ala dileho debata todina gabe adong ma huling-huling na laho mangalinggomi keluargana. Sian naso mardomu, gabe mardomu. Ala ni toddi ni debata. Ido amanginang. Ido. Di bukit det tapi di opat dua opat takas do di si suara ni toddi ni tuhatai jo di lau si adong do suara ni toddi bigi hamuma. Tatangi hom mahata ni toddi. Tatangi hom mahata ni toddi. Unang talaosi. Na parpudi mara omma hata ni debata tu kita. Jadi dung dilehod debata toddi hangu dua ni. Sian na mangasahod dirina gabe na mangasahod toddi debata. Ima perubahan na. Ala nang dilehod debata toddi hanguluan. Sian na mangasahod dirina gabe mangasahod toddi debata. Contoh-contohnya apa? Anggo akan na mangasahod dirina dia matarulai. So nak kaparisi don. Ay dia mai diboto ibana don nasitong alay dang dihapor saya ibana. Itulah persoalannya. Persoalan orang Farise olah sada do dang dihapor saya nasida Tuhan Yesus i. Molo soal parbinotoan hamuna amanginang dongan sahapor siaon. Molo soal parbinotoan guk akka Farise akka tua-tua ni akka guk
alai dang dihaporseai na binotonai. Oke, perhatikan ya. Taboto do songonon, alai dang tahaporseai hatani Tuhani. Didok naking ala naung dileho debata atau dihanguduan gabe tapangasahom mato dini debata. Sian mulana jolonai tado dia ma tarulai gabe tado ma amin. Amin apa artinya? Amin artinya pasti, ya pasti. Berkamu. Amin apa? Amin, amin. Ya pasti. Ido tutu ale Tuhan. Pargogoi mau Tuhan. Marpamuati maho Tuhan. Diaka godang ni dosaki ale Tuhan. Dohot mangula maho Tuhan di bagasan ngoluku. Asa boy hula hatami salilingau di tanah o Tuhan. Omma pikiran, omma hatana tubuh sia nakajolma naung dileho todini debata. Molonunga dileho todini debata. Masa Tuhan udah berikan rohnya. Lalu dia berkata, holan hata deh. To dia deh. Justru ala ni to di perbadiaido, to dini debataido na mangula gabe tapauba maakahata si songon daktohoi, holan hata doi, ay di porti biodo pehita, ay memang di porti biodo, taula hata ni Tuhani. Ay do kan? Ay di dia taula, sode hata ni Tuhani. Di talu si majo amang inang. Di dia ma di ula jolma hata ni Tuhani. Di dia. Di Portibion. Jadi unang besay adong nama dok ay di Portibiodo pehita amang. Ba memang di Portibiodo taulah hata ni Tuhani. Alay unang tapangasaho dirita anggo diriku sendiri aw pedang tolak ba. Jujur ma. Dak tolak puda. Dang adong hagugon sian degikon. Nomor dosa dang adong. Alay hagugoaki sian todini debatado naung dilehot tuhita. Ada amin? Margugo mahita mangulahon hatana. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian hasangapon hamuliaon usobahon nasarohanami tuado pamuale Tuhan. Dinaung saor hatami di tengah-tengah ni par sauran nami di par mingguon. Di bagas tikion. Mamasu-masu maho mangaramoti ate-ate rohado pikiran nami be. Asa toktong marhapo di Tuhan Yesus hami ali Tuhan. Asa hupar hatu Tuhami sude akka hatami naikon siula honoton di tonga-tonga ni Portibion. Alai dang mangasa hodiri nami hami ali Tuhan. Molo huidan hami akka ngulunami jo dope lomos hapor seaon nami. Alai mau lihat madiasin roham na paingotok kami marhite hatami di parmingguonon gabe margogo mahami pos marohanami hodo na mangurupi hami asa marsira kami sia dosa ala naung mardomu hami dohot Tuhan Yesus Kristus. Songoni male Tuhan hupasatami sude akka program pelayanan ni huriam HKBP Kebayoran Baru nanaing di pamasa di bagasa mingguon pasu-pasu masalu na akka ulau pakobasion sianaka Dewan Koinonia Marturia doho diakonia asabui mardalan ture dengan sude dinalaho pasangapon goarmu lamma herbang maharajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Jala huboa kami doto ali Tuhan sude akadongan nami na tongon gale di bagasan parsahiton nuaeng. Nang dia kadongan nami napea di podoman di bagas nasidabe, manang dia kadongan nami napea dia ke rumah sakit. Asima rohamali Tuhan ape homa tangammu nasun badiai asa mangalehon
hamalumon suang hahipason nasida le Tuhan jala lam margugo nasida madalani ari-arina lehon pangapulio di bagasan roh atau di dohok pikiran nasida asa boy toktong dinalaho mamuji pasangapo guarmo nangpe di bagasan parsahiton dohok diaka pemulihan pasu-pasu sudiaka keluarga nasida nama donganisa jala na toktong tumangyakon sudi akan hinalomohon ni rohanasida saisau may ale Tuhan hobar tu lomoni roham songonima ale Tuhan na kami sudi na dohot na marsidoho diaka parmingguon di bagasan parmingguon bahasa Batakon nang akadongan nami na dohot marminggu sian YouTube live streaming pasu-pasu hami saluhuna pargugui urasi hami ale Tuhan molo tungadong aka parukilon di bagasa parnguluan nami hami sama hami di aka keluarga nami aka pinopar nami peparan nami ale Tuhan lehot tuhami haguguon asa di bagasan hasabamun ni roha le Tuhan boy akan ading ganima le Tuhan nama buan las ni roha hadameon ima nahulahami ala nunga mardumu hami do debata mardumu ma akka hadameon di tonga-tonga ni parsaoran nami be holan mangasahong guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus jaloma tangiang namion amin. Hurian itu hata tapasa ma peliata peliat sada a sada b peliat dua do peliat tu jubileu do pasca tanga dong. Huhup marede mahita siap buku ende nomor 752.
Tatangi ako mapeliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu sileon-leon na dinggan doho nasa ulibasan na maliutus. Hupasa tami ma siyan na nileom ito hami pelian nami tuho. Say jalo may gabiwab na utus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa uparhasya kami pelianon. Pati bulo na rajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silolom ito hami. Asalam girgir hami madok maliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say sao malomoni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadelon hangluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasar homma damena tu todim.